sé, mucho amor, mucho cariño, respeto, totalmente. Pues sí, definitivamente es mi mejor amiga. Salimos 5 meses antes de empezar a andar. También para yo que primero fue mi mejor amiga y después fue mi novia. Llevar al sol. Busqué, no hay nadie como tú que me haga sentir así en un arrullo de estrellas. Oh, te lo digo desde el alma, con el corazón abierto. En un páramo de luz, despojados del dolor, nos volvemos a encontrar. Al final del infinito, entre ríos púrpura, a la fuente regresar. Oh, te lo digo desde el alma, con el corazón abierto. Oh, eres mi amor eterno, mi ángel de la guarda. Oh, y entre tus alas dormí, y en tu mirada tan pasiva crecí. Siempre confiaste en todo.
que soñé. Y me cuidaste y me guiaste hasta aquí. Te lo digo desde el alma, con el corazón abierto. Es mi amor eterno, mi ángel de la guarda. Te lo digo desde el alma, Sofía, ¿quién eres de gracia? Lo que me gusta de Juan es pues la unión que tiene con su familia, ¿no? Que eso es algo que a mí me gusta, porque también para mí es muy importante la familia. A su mamá, con su papá, la comunicación que tiene con ellos, el cariño que él les, pues les da, ¿no? Siempre está preocupado por ellos, siempre ve la manera en que todos estén bien. Eso yo creo que en un hombre es, la verdad, es muy importante para mí. Thank you.
es el momento de la consolidación de nuestra relación. Es el momento en donde nos terminamos de unir, de ser... empezar a ser una familia. Y es el parteaguas, una vida antes y ahora una nueva familia. Están dispuestos a amarse y a tratarse como viven su matrimonio durante toda la vida.
Thank you.
me ibas a meter en el chiquito. Estaba grasa, este sudada. Estaba sudada. No entraba, sí, se quedó. It feels good in my heart, in my soul, when you're right here beside me. And I don't ever want this day to end. We can watch the waves, have a coke, and just sit here beside me. I take a little of my heart again. So we can feel forever, yeah, feel together, be real together, and no one can stop me when I taste that feeling. Nothing could ever bring me down. To no one can stop me when I taste that feeling. Nothing could ever bring me down. You make it easier to sing, yeah. Ok, muy buenas tardes tengan todos ustedes. Y los invito, por favor, a que se pongan de pie y reciban con un fuerte aplauso a los novios. A la feliz pareja. La ceremonia por lo civil de Juan Carlos Ortiz Portas y Sofía Gutiérrez Medina, ambos de nacionalidad mexicana y mayores de edad, padres del contrayente Juan Carlos Ortiz Marco y la señora Claudia Eugenia Portas Ledesma, ambos de nacionalidad mexicana, padres de la contrayente Miguel Ángel Gutiérrez Gasperín y la señora Marcela Rufina Medina Calvo, ambos de nacionalidad mexicana. Es mi deber preguntarte primeramente, Juan Carlos Ortiz Portas, si es tu entera voluntad unirte en matrimonio. Es mi deber preguntarte, Sofía Gutiérrez Medina, ¿es tu entera voluntad unirte en matrimonio por lo civil con el joven Juan Carlos Ortiz Portas? Siendo voluntad de los contrayentes, le pregunto a los principales testigos. Y huellas en cada una de las actas correspondientes, el presente matrimonio de Juan Carlos Ortiz Portas y Sofía Gutiérrez Medina queda inscrito en la Oficialía 03 del Registro Civil en esta ciudad de Tapachula, Chiapas, con la fecha del día de hoy, 21 de noviembre del 2015. Habiendo interrogado a los contrayentes en los términos que la ley ordena y no existiendo ningún impedimento legal, como oficial 03 del Registro Civil, Fabiola Solórzano Ley, los declaro en nombre de la ley ante la sociedad, unidos en perfecto y legítimo matrimonio. Doy fe, muchas felicidades.
Entonces quiero empezar dándole las gracias a toda la familia Gutiérrez Medina, que nos ha acogido, que han sido unos excelentes anfitriones, que me han abierto las puertas de su casa, de su familia, de sus corazones, a todos los hermanos, cuñados, concuños. Bueno, en segundo lugar, a toda la gente que se molestó por darnos un regalo, muchas gracias, de verdad fue muy emocionante recibirlos en su momento. Recibir regalos de todos lados del mundo, nos sentimos muy bendecidos, muy agradecidos con todos ustedes por eso. También tenemos gente de muchísimos lugares del mundo, y queremos darles las gracias por haber venido. Entonces, desde Europa, tenemos gente de Alemania, un aplauso por favor. Gente desde Holanda. Bueno, dentro de la República Mexicana tenemos gente desde Ensenada hasta Cancún. Entonces, para los de Ensenada, para los de Cancún, a toda la familia de Sofi de Córdoba, que hizo un esfuerzo de venir. Gracias a ustedes también. A mi familia de Puebla, los Ortiz Parga, de Puebla, de Tezuitlán. También tenemos gente de Tezuitlán. Gracias por acompañarnos, Dios y Chan. De Querétaro, toda mi gente, todos mis amigos. Gracias por acompañarnos. Todos los ex Red Solutions, que son muy amigos de Sofi. Todas las damas de honor también, gracias por acompañarnos. De Acapulco tenemos gente también. Quiero darle también un agradecimiento muy especial a una persona que fue mi sensei en el mundo corporativo, a José Manuel García y Sensei de Ape. Un aplauso, por favor. Y bueno, finalmente quiero cerrar con broche de oro con mi familia, quien siempre ha estado conmigo en las buenas, en las malas, demostrando un amor incondicional increíble. Por cierto, el mezcal hoy es patrocinado por la gente de Gracias a Dios, entonces muchas gracias también. Gracias por estar aquí a mis socios de Carranza 50, de Turkey Branding, a mis amigos de toda la vida. Y cerrando ahora sí con mi familia, mis hermanitos Pepe, Chavo, Carlita, y mis papás, que bueno, pues es más que obvio que sin ellos no estaremos aquí. Entonces, ahora sí los invito a brindar con nosotros. Y me gustaría brindar por el amor, no solo el amor que nos tenemos Sofi y yo en familia, pero también por el amor fraternal que nos tenemos entre nosotros, como familia, entre amigos. Y pues los invitamos a disfrutar, a que la pase increíble, un muy buen rato. Y salud. When you walk through the storm, fuerte los aplausos, que se escuche. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall as hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Well, me, I fall. So honey, now
your head to my beating heart. I'm thinking out loud, maybe we found love right where we are. When my hair's all but gone and my memory fades, and the crowds don't remember my name. When my hands don't play the strings the same way, I know you will still love me the same. 'Cause honey, your soul could never grow old, it's evergreen. Baby, your smile's forever in.
pasado. Nada nos detendrá. No escuchas la razón, que nada te lo impida. Sigue mi instinto. Nada nos detendrá. Nothing's gonna hold us down. Sophie es una persona muy dulce, muy muy dulce, muy ligera de espíritu, de ánimo, no tiene vicios, creo que puede ser una excelente madre. Me motivó a escoger la parte que me encanta su sonrisa, sus ojos, su actitud, como que siempre está de buena, siempre está echándole ganas, siempre es así como amor del bueno. Juntos, nos veo felices, nos veo pues, ya con hijos, consolidados. ¿Cómo es? O sea, yo creo que en un futuro, pues va a ser un gran padre, o sea, lo veo así con mis sobrinos, con los hijos de mis amigos. O sea, ¿cómo es con los niños? Y digo, no, o sea, esta es la persona que estoy buscando, ¿no? Para vivir el resto de mi vida con él. Siempre piensa en mí, piensa en los dos, cómo estar bien, ¿no? En nuestros planes a futuro, todo lo platicamos. Y pues, más que algo en específico, pues, en realidad compartir el tiempo, ¿no? No importa el qué, sino el cómo. Puede ser que estemos viendo películas, puede ser que estemos compartiendo una mesa, que estemos compartiendo una cena, una comida, o que salgamos a correr, o que salgamos a andar en bici, o que viajemos juntos.
nadie más y estoy feliz de haberlo encontrado. Soy la mujer más feliz. Soy la mujer más feliz. Pues de haberme topado y cruzado en su camino. Eso. Me siento muy dichosa. Este, definitivamente este. El viaje de nuestra boda. Exacto. El viaje de la vida juntos.